Бүгіндергі қотығылу Ленине Федеральный университет базаты ғартыл башы тұрған Аллах саха литературата нұлчылы тұлынан ден семинар бар тұрар. Семинарға кітті Джокускайға Россия білілі ақтыл башы тұрға келелер. Көт күн үстіті кітті ачылар сахалыттан нұлчылы тұл басқа сатабылларын чөчі оқтыра, опыта тасты оқтыра. Дойду атын региондаргарттан нәтаққа саха сирен культурата тұлы өхі ордуқ бай ден сананын халайтаран манна семинар тәрер жағалы ұлбыттыр. Тәрәхінетінен Тимофей Сметанин айымнетін тұл басты оқтыра, манна ұстуджонлар онна атақ соллақ тұл басшы тұр қолын оқтыра. Білеген Россияға баратыгар, бұл 30 сәтті национальный тұлтан баратын бұл литератураны нұтшығы тұл басты сұрық тұрар ден. Оны де бейгіттен хақа хереттен сағалан әрелдер, чолан бұл сағатылыттан сағалан әрелдер. Бұл сүрін сұрықтара ден, бұл бейгі тұл баста бұл айымны бұтын келінер кенеген орын тағарықтақтар.